Hai, welcome to STH Jakarta Channel. Semangat pagi. Barusan ada dari pembelian Tokopedia. Nah, bayarnya minta info apakah insertnya ini juga beras. Nah, ini kita saksiin bahwa Cipo Armor ini barcode-nya diplastikin, berarti sudah dicek, dan karena dia listnya hijau muda, dia dari pasar Amerika, berarti ada orange seal. Nah, kita coba buka orange seal-nya. Tadi udah minta izin, dibuka dulu orange seal-nya untuk ngecek apakah insertnya juga beras. Nah, ini insertnya beras. Oke, kita cek tahunnya. Tipis sekali, cuman tetap masih kelihatan 22 Delta. Ini orange seal-nya pakai yang vinil ya, jadi nggak ada bekas-bekas kelihatan dibuka sih. Delta 22 cocok. Kita masukin lagi. Oh, difoto dulu tadi sesuai permintaan. Oke, sebentar. Nah, ini chat permintaan fotonya ya, karena ada permintaan. Saya juga langsung minta izin untuk kita coba lihat dulu gitu. Jadi ini sekalian kita unboxing lah ceritanya, biar jadi bukti bahwa ini bukan ditukar-tukar gitu. Karena sudah ada foto lengkap, maka kalau ada permintaan tambahan foto, maka biasanya saya mensyaratkan dulu sudah transaksi. Jadi jangan sampai kita udah bongkar, udah fotoin segala macam, tapi nggak jadi transaksi, kan juga nggak nyaman juga buat kami juga ya sebagai seller. Jadi biar sama-sama enak, kalau udah transaksi baru kita bukain dan kita turuti permintaannya. Semangat pagi, selamat datang di STH Jakarta Channel. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share video-video kami ya. Mampir juga ke Tokopedia kita STH Jakarta. See you in the next video. Bye-bye. Ya, barusan udah difoto dan di pause tadi sebentar. Ini kita masukin lagi, siap dikirim. Dan terbukti insertnya juga beras juga. Ya, kita kembalikan. Sebentar lagi langsung prepare untuk packing aman ke buyer. Oke, kita mulai ke prakarya, nanti diiringin musik dari Beatles.
siap sekarang. Ini ke Tangsel ya, pengiriman ke Tangsel. Terima kasih Tokopedia, terima kasih Om yang udah kasih kepercayaan juga ke STH Jakarta. Semangat pagi, terima kasih sudah mampir di STH Jakarta. Jangan lupa like, subscribe, dan komen yang baik-baik ya. Mampir juga ke Tokopedia kita STH Jakarta.